Hmo no kuv xav pib tham txog cov training na, nim no phau ntawv yuav los train Hmoob, nco ntsoov qhib rau txhua tus Hmoob, tsuas yog koj yog tus Hmoob xwb ces yeej qhib rau koj na. Yog ntshe koj tsis kam tuaj kawm xwb ces tsob phau ntawv los mus ua, peb hu ua Government Training Corporation, qhov title ntawm phau ntawv no ua under Council of Hmong Public Relations nyob rau Washington DC. Peb mus rau hais under ntawd, nim no lub koom haum no nyob rau DC, lub peb yog siv coj mus rau hais lub nim no xwm txheej tom ntej no ces qhov title li ntawd ces siv kuv ua tau ob lub hlis thiaj tau, November thiab December 2022 na. Ces kuv tsis tau qhia nej kwv tij Hmoob sawv daws thiab cov ntawd hais txhawb hais sawv daws vim qhov tias kuv tseem dai me ntsis hauj lwm, ces kuv tsis tau tham rau ces tsis tau clear na, ces clear a thiv tas no lawm na, last Thursday kuv mus clear ces kuv tham tau lawm, kuv thiaj tso kuv tus xov tooj tawm rau hauv Hmoob Txha hais. Mas kuv twb tawm los nyob sab nraum no November 5 2022 lawm na. Es kuv rov qab hais rau sawv daws ces siv kuv ob lub hlis los nim no sau phau ntawv nim no tsoom fwv Hmoob no thiab cov training no rau Hmoob tom ntej na, ces siv kuv tau ob lub hlis nkaus, ces phau ntawv no tiav rau nim no last week, a thiv xu thaib ntawm nej ua ntej nej 30 Fresno ntawd, December 24 ntawd ces tiav phau ntawv no na. Ces no ces tab sis mas vim qhov tias sawv daws pheej tseem dai cov no 30 no ces tsis tau tau tuaj train cov sawv daws na.